Croeso'r Ysgol Gwyddorau Iechyd. Da ni'n falch iawn eich bod yn edrych gyda diddordeb ar ein ysgol ni yma'n Prifysgol Bangor. Mi fydd y cyflwyniad byr yma'n mynd â chi trwy dipyn bach o waith yr ysgol a'r gweithgareddau sy'n mynd ymlaen o fewn yr ysgol. Dyma fy manylion cyswllt. Mae croeso chi e-bostio neu ffonio fi ar unrhyw adeg. Dyma ddatganiad cenhadaeth yr ysgol. Fel welwch chi, da ni o hyd yn ceisio gwneud yn siŵr bod ein dysgu ac addysgu o'r safon, ansawdd a gwerth gorau posib i ddefnyddwyr gwasanaethau iechyd a gofal. Da ni'n ysgol dan arweiniad ymchwil. Yn yr ugian cyntaf, yn y Ddeyrnas Unedig ar gyfer ymchwil sy'n gysylltiedig ag iechyd, a hefyd gyda record o'r agoriaethu mewn addysg a dysgu. Yn 2017, roeddan ni'n drydydd allan o 74 yng nghanllaw cyflawn y Brifysgol ar gyfer nyrsio. Mae radiograffeg hefyd yn parhau fel rhaglen sydd ar y brig yng Nghymru. Mae'n staff ni'n cwmpasu ystod lawn o broffesiynau gofal iechyd fel y gwelwch, a mae ganddo ni gampysau yn Wrecsam a Bangor. Dyma restr y bortffolio yr ysgol. Mae gennym ni amryw o gyrsiau is-radd a hefyd rhai ôl-radd. Da ni hefyd yn lwcus iawn o gael ymchwilwyr o fewn yr ysgol sy'n arbenigo mewn ymchwil o fewn economeg iechyd, treialon, gwasanaethau dementia, gofal ymchwil, gofal sylfaenol ymchwil ac yn y blaen. Da ni hefyd yn gweithio mewn partneriaeth gyda'n darparwyr gofal iechyd a gofal ar draws Gogledd Cymru. Yn y blynyddoedd dwytha, da ni wedi datblygu rhaglenni newydd. Mae gennym ni nawr gwrs ffisiotherapi o fewn yr ysgol. A welwch chi hefyd yr rhestr eang yma o gyrsiau newydd eraill sydd wedi datblygu'n ddiweddar. Fel y gwelwch chi ar y sleid yma, mae Bangor yn annog myfyrwyr i ddefnyddio eu Cymraeg, a mae tua 2500 o'n myfyrwyr yn gwneud hynny, yn siarad Cymraeg. Mae yna tua 70% o'n staff gyda allgallu yn y Gymraeg, a da ni yma i'ch cefnogi chi os da chi'n dewis astudio trwy gyfrwng y Gymraeg. Mae gwersi Cymraeg ar gael hefyd o fewn y Brifysgol. Gobeithio bod hyn wedi helpu chi i wneud eich dewis. Os oes gennych unrhyw gwestiynau, cysylltwch â ni. Diolch yn fawr.